Gua dikerjain. Ampun. Enak kata soek. Aduh. Wah, orang banyak. Masya Allah. Ya, ketemu kita lagi di sini. Abang siapa? Hah? Abang siapa? Siapa? Iya. Saya. Iya. Oh, mau kenal sama saya? Emang punya nama? Ya punya. Nama saya ini ada dua. Siapa, Bang? Dua. Iya, yang panjang sama yang pendek. Yang panjang gimana, Bang? Kalau yang pendek, Yang pendek Ciput. kalau yang panjang. Kalau yang panjang Ya. Adiman Adimudin Aliman Aliando kita Pinser alias Ciput. Siapa? Hah? Siapa yang panjang? Itu tadi. Gua kagak denger. Lah, nih dengerin, Bang, nama saya yang panjang, Bang. Ya. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Pinser alias Ciput. Itu yang panjang, Bang. Itu yang panjang. Iya. Yang pendek. Ciput tuh. Panjang. Itu yang pendek, Bang. Panjang mau nanyanya. Yang panjang tadi. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Pinser alias Ciput. Oh, yang pendek. Itu yang panjang. Yang panjang. Iya. Jadi nama Ciput. Nama si Ciput, pendeknya. Pendeknya, panjangnya? Bang, makanya, Bang, kalau punya kuping dipasang, Bang. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Pinser alias Ciput. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Pinser alias Ciput. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Pinser alias Ciput. Adiman Adimudin Aliman Aliando. Buset, dia. Ini yang berani nama lu panjang. Yang irang. Ya itu. PA. Wah, nama saya, Bang, yang panjang tadi, Oh, Bang. yang panjang. Iya. Ngomong-ngomong, rokok lu apa? Rokok Iya. yang ada garamnya. Yang ada garamnya. Iya. Udah garam. Udah garam. Bagi gua sini aku. Ya, nanya kira bagi gua. Lu kagak tahu gua lagi pusing nih. Pusing. Iya, saya pusing, gimana kagak pusing? Ah. Kerja dari dulu jadi pembantu aja. Lu jadi pembantu. Iya. Kalau ngeliat orang-orang mah enak, hidupnya sudah kecukupan. Oh. Ya kalau orang Kebayoran sini orang mah hidupnya enak-enak. Iya. Beda sama saya, orang susah. Ya kapan lu mau bikin ijazah? Ah, ijazah. Ya iya, lu kayak orang-orang. Iya, ijazah, Bang. Orang-orang mah ada dokter ambles. Eh, dokter ambles, dokter andes. Iya. Eh, gini-gini saya masuk-masuk kalau saya lewatin, Bang. Baru SMP, SMP lewat, SMA, SMA lewat, SPP. SPG lewat. Oh, sekolah lu. Wah, cuma lewat doang. Ngomong dengan cilok, tolong. Iya. Tuh, kalau orang kaya mah sehat-sehat, pinter-pinter orangnya, cerdas-cerdas. Iya, lu. Gimana nggak pinter kagak cerdas? Iya. Kalau orang kaya, pinter-pinter pagi-pagi, udah bangun, Bangun. udah olahraga, Olahraga. balik sono sini, pulang dah ke rumah, Yang rumah. ada susu, Ada susu. ada roti, Ada roti. Orang kaya. Orang kaya. Beda sama saya, orang susah. Lalu apaan? Ya boro-boro susu, boro-boro roti, Nah. air putih bentak di belakang udah lama. Iseng pergi ke belakang, Kenyang lu. Ada ubi. Ubi. Iya, makan ubi. Nah. Sehat kagak, hidup mah gede. Lu mau Emang ngomong. gimana? Lu mau ngomong kerja di rumah siapa? Apa? Lu kerja di rumah siapa? Saya kerja di sini sama juragan Mandor Mail. Oh, lu kerja sama mandor. Mandor, mandor. Lu kerja mandor. Iya. Lu lu gajian berapa? Gajian. Gaji. Aduh, aduh, apa tuh? Kenapa lu? Alhamdulillah. Gua syukuri lah, kalau ada tambahin lagi lah. Oh. Nah ini gua pegang leher ke atas sebelah nah. Ini ini. Tuh. Rokok lu hebat guna Miller. Lah gua, makasih, Bang. Ya. Kalau ada semuanya sini lempar. Lempar. Asal jangan batu aja, nanti saya benjol. Lu mau rokok? Ya mau. Rokok 55 doyan. Apaan? Rokok lu 55 mau? 55? Iya. Ah, boleh, boleh, boleh. 55. Ini gua sundurin muka lu. Lah, kalau abang kamu barangan. Kalau iya, Bang, kalau di sini mah orangnya sini sini, Bang, kadang-kadang nih belakang nih. Saya kerja mulu. Dia kagak tahu nih. Saya kerja sama juragan Mandor Mail. Sebenarnya udah lama. Udah 10 tahun, 10 bulan, 10 hari, 10 jam, 10 menit, 10 detik. Tuh, saya kerja di sini udah lama. Lu kerja apa lahiran, tolong? Ya kerja. Buset dah. Kalau juragan Mail mah orangnya baik. Hmm. Iya, ini yang pedit yang bininya. Bininya. Iya, kemarin coba ada tukang minta-minta datang ke rumah, ngasih duit 2.000, diminta kembalian. Oh, iya, korek amat ya. Eh sambil ini orang putih orang pantat kuning. Udah gitu, kalau saya menjadi mandor nih, bang mandor nih bang, punya bini mah nyarinya milih-milih. Milih-milih. Iya, ini kagak kayak bundaran kentut. Oke. Buset. Iya. Ya, kalau saya mah nggak bakalan, nggak bakal masih kak enggak. Waduh, tadi lu ngapa-ngapain? Tuh. Udah, Bu. Kok masa bilang sih kek? Siapa yang begitu gue tanya? Hah? Siapa yang begitu? Nah, Siapa yang begitu? Begininya. Tadi gue denger dari belakang ya, lu ngejelekin gue. Siapa Apa bilang? yang lu bilang tadi? Ada kejelekinnya. Saya bilang begini, bininya juragan Mail nih, Mang Mail nih, cakep. Bohong. Lu udah bosen, lu udah bosen kerja di sini. Masih betah. Eh, coba juragan. Kalau saya kagak betah di sini, terus saya berhenti, coba saya pikir saya kerja di mana coba? Pikirin. Kok gue tadi suruh mikirin? Ya lu lah. Eh, mesti begitu juragan. Kalau saya kasih bosan, saya pindah kagak ada kerjaan. Coba juragan pikirin. Saya kerja di mana coba? Tapi kenapa gue yang mikirin? Harusnya lu itu jadi pembantu tahu diri. Kok saya Jangan ngatain-ngatain gue. Ini lagi diri. Saya tahu diri, saya diri. Susah, susah ngomong sama Ciput Iya mah. bener Bu, tadi Ibu dikate-katein. Dikatain apaan gue? Tadi Ibu dikate-katein. Dikatain apaan? Pendek, pendek. Hah? Pendek. Apa? Hmm? Bohong. Saya bilang gini, kan bini juragan cakep kan ya? Cakep. Bini juragan cakep. Cakep gitu dong. Ngaku. Gua mau denger dari mulut lo, lu tadi ngomong apa sama gue? Bini juragan cakep, Pak Herman. Apa jadinya? Iya kan? Bini juragan nih cakep, itu Pak Herman. Benar? Benar. Besok naik ya? Wah, naik gaji. Naik kelas. Naik sekolahan. Tadi Ibu dikatain, katanya Ibu kayak Andin. Andin, Oh, ini cakep. yang udah bang. Iya. Andin, Andin. Andin apa tuh bang? Komplek. Andin komplek. Ya. Lain dong gue bang. Sekarang ini, Kenapa? lu udah nyak-nyak aja, lu udah curhat aja, kerjaan lu udah bener belum? Jangan khawatir. Cepet masalah kerjaan semuanya beres, semuanya bersih. Pokoknya ubin bersih, dapur piring-piring bersih. Dapur tuh yang bersih semua. Lemari bersih, kambing bersih saya jual-jualin. Lu jualin? Piring kagak ada saya rongsokin. Oh, bener Bersih. ya. Rugi gue dapetin pembantu kayak lo. Kan udah bersih ya semua kagak ada kata gitu. Eh, lu udah beresin belum buat tuan lu makan? Udah lu bikinin belum? Udah, saya masakin sayur asem. Ini tadi laki gue mau ke pasar. Lu udah masak apa belum? Masak sih udah, cuman yang masalah daging itu saya belum goreng. Ikan udah lu kuningin. Wah, doyan ikan dikuningin. Bener, Doyan? ikan mas dikuningin. Iya. Doyan, Doyan. ikan bawal dikuningin doyan. Doyan laki gue mah. Bener dikuningin. Ini ikan Jangan diikat. kuningin. Itu kuning apaan? Tembok emang kata lu. Pokoknya sekarang gue pengen tahu lu udah beres apa belum kerjaan lu. Beres, nyonya. Pokoknya jangan khawatir, kerjaan saya mah beres. Bener ya? Iya. Emang juragan ngomong lagi di mana sih? Juragan lagi kamar. Eh, kamar mulu. Lu kayak tahu juragan gue. Pantesan kemarin Kenapa? saya lihat juragan pas pulang dari apa pas keluar dari kamar. Kenapa? Terus ratingnya rusak. Bukan masalah gue. Karena caranya rusak. Iya lah. Oh begitu. Eh, Nyeng, ngomong gini nih, ya. Saya mau nyanyi nih. Kan selama ini kan saya pengen kayak orang-orang nih, pengen punya deman, demenan gitu, pengen kawin. Kalau lu kawin, Saya pengen hibur nyonya nih, gimana kalau saya hibur? Minta kawin. Minta. Minta kawin, Bang. Mau apa minta kawin? Ya udah kawin. Mana kawin kalau ada jodohnya? Nah. Nyanyi. Oh, lu mau nyanyi? Mau nyanyi, Bang. Oh, yang benar. Nyanyi minta kawin. Sekalian menghibur nih. Iya ya. Penontonnya banyak bener itu. Alhamdulillah. Ya Allah. Semoga yang ngelemparin ini banyak rezekinya. Kesehatan selalu. Jauhkan dari musibah. Amin, amin. Ada yang kagak ngasih? Yang kagak ngasih, ya nanti juga ngasih. Kirain dompetnya hilang. Yang mana? Ngomong itu ada doinya. Oh iya dah. Enggak ada, jemput dah. Kawin. Gue nggak nyangka ribut-ribut. Nah, ada ruginya juga sih dapetin pembantu kayak lo. Lu ada bakat juga buat nyanyi. Nah, dulu saya pernah Kenapa enggak dari dulu aja? ikut lomba nyanyi. Nyanyi apa? Waktu itu lagu pop. Iya masa? Yang begini. Kau yang sangat ku sayang, Elah. karena kau gadis pendiam, pelukismu agung, siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan. Juragan, maaf juragan, nyanyi di doang juragan, tidak saya godain. Abang, abang, saya digodain. Masa tadi saya dikata-katain sama dia, Bang? Bohong. Saya ngibur nyonya besar, nyonya kebesaran ini. Tuh kan, nyonya kebesaran, abang. Ribut nih. Yang ada nyonya besar. Oh, saya salah, bukan nyonya kebesaran. Nyonya besar. Nah, nyonya besar. Ibu kayaknya pengen diganti. Jangan dong. Udah bosen nih kerja di sini. Ah, kan saya kota kerja di sini kan orang baik orangnya. Ah, aduh, ah, bohong. Bener ya, Pak? Bosan ya? Kagak. Bohong. Tadi masa saya dirayu-rayu sama dia. Katanya kalau nyonya nggak baik, nggak ini, ntar nyonya bakalan saya jahatin. Lu kagak Kagak. Bener udah gua nyonya nggak bisa kalau ngomong jangan nyonya kalau ngomong tuh jangan jadi satu jadi dua, dua jadi tiga, nggak boleh nyonya. Emang lu tadi begitu? Bohong juragan. Masak. Udah. Tapi juragan udah ngopi belum? Mau ngopi? Saya bikinin ya. Juragan biasanya kopinya kopi manis atau kopi pahit? Enakan sih kopi manis. Kopi manis. Pakai gula dong. Pakai gula lah. Bentar ya. Ya. Bener-bener tuh kan si Iput. Bantu aku ribet banget dah. Bang. Balik lagi. Apaan? Gulanya gula pasir apa gula Jawa? Di mana-mana juga gula pasir, Ciput. Oh, pakai gula pasir. Gula pasir. Ah, iya deh. Bener-bener ya si Iput. Ada masa kok kopi pakai gula Jawa? Kayaknya Iput doang. Astagfirullah, balik lagi. Ah, juragan. Ya. Tadi saya lupa gula pasir saya habisin. Ada gula Jawa, mau gula Jawa. Enggak apa-apa dah gula Jawa. Apa apa? Iya. Bentar ya. Ayo. Kan? Gula Jawa, Bang. Ngapain lu balik lagi? Hah? Ya, gula Jawa. Ngapain lagi? Jawa Barat apa Jawa Timur? Kok Jawa Barat, Jawa Timur, Ciput? Gula Jawa, gula merah. Oh, itu. Iya, Ya tunggu sebentar ya. ya. Saya bikinin. Iput, lu bener-bener lu ya, lu balik lagi. Loh, batu lo. Habis gimana bang, kasihan dia dulu kan gak ada kerjaannya. Gak ada kerjaan, gak ada kerjaan. Lo sayang terus. Nanti balik lagi. Aduh, maaf juragan. Apa lagi? Gulanya habis semua. Gulanya habis semua. Masak ya. Nih hari lo kagak usah bikin gua kopi, ambil air aja. Oh iya iya. Ribet amat. Bener-bener sih Iput, bosen deh kerja di sini dia. Bang, bang, saya mau nanya sama abang. Astagfirullahaladzim. Ya. Lagi tenang gua. Bolong. Bentar, minum. Lu kurang ajar ya, kasih juragan lu air bekas elu. Kagak belum. Masih utuh tapi kayak Tadi yang pegang siapa? Lu yang pegang? Buat siapa? juragan. Buat gua. Iya. Gua siapa lu? Juragan. Mandor Mail yang udah terkenal di daerah Kebayoran. Mandor Mail. Iya. Terkenal. Iya. Lu ngapain bekas tangan lu? Juragan jangan marah juragan, maaf juragan. Bukan soal maaf. Nanti bekas tangan lu. Lu habisin. Ganti ya. Ganti ganti. Ribet amat lu. Lu balik lagi, beneran lu gua pecat lu ya. Bang, Yuk. Gue berapa malam ini sudah biasa apa? Tiap malam gue dengerin gue gegaukan dunia. Gue cari di mana pun kagak ada. Terus perasaan gue kayak ada kangen apa? Lu jangan ngomong gitu apa bang? Ya bukan apa namanya buat kerja di pasar. Lo tahu pasar banyak orang. Ada yang seneng, ada yang kagak. Tapi kan perasaan gue gak enak ya lu ngomong kayak gitu bang. Ya bukan apa. Kalau namanya jodoh rezeki maut ada di tangan Tuhan nih. Kalau emang ini hari atau besok gua bakal mati mesti begini. Jangan ngomong gitu kenapa bang? Nah bukan jangan ngomong gitu, emang itu kenyataan tuh kerjaan gua. Tapi gue belum siap. Lu mau kayak gimana lu kudu siap sebagai ibu gua. Gak mau itu bakalan terjadi sama lu, gue gak mau. Eh yuk, gua pesan satu sama lu. Kalau emang gua nggak ada umur, ada apa-apa sama gua, lu berangkat ke Bandung ke rumahnya Kang Haji Rahman. Lu jangan ngomong gitu bang. Ini pesen gua. Gak mau gue, gak mau denger kayak gitu bang. Lu denger, namanya laki lu kerja di pasar. Tapi gak usah ngomong kayak gitu bang. Lu kan bertahun-tahun, lu kan bukan sekarang doang bang mau kerja kayak gitu bang. Lu bertahun-tahun gue tahu lu kan mau ngomong kayak gini. Gue bini lu bang. Iya, lu, gua tahu. Lu juga tahu masa belakang gua, masa kelam gua dulu bagaimana. Lu tahu punya anak yang sono. Ntar kalau anak lu tanyain lu harus ngomong apa? Ya lu bilang bapaknya emang yang jaga di Enggak, gue pasar. gak mau, gue gak mau lu ngomong kayak gitu bang. Pokoknya ini pesen gue sama lo, kalau memang gue ada apa-apa, lo lari ke rumah Kang Haji Lukman. Nah, sekarang gue nanya sama lo, gampang lah nih. Bersakit kagak kelihatan sih. Manusia Ibu, udah kesiangan itu lah. Gampang, gampang. Gampang mana? Lu siapa? Jampang yang gue panggil. Ibu sama gampang. Saya lagi mau masak. Ya udah, bukan lu. Gampang lu datang. Tambah pusing gua kalau ngomong sama lu. Ya Allah. Lagi di jalan kali. Udah kesiangan ini gua. Bentar ya. Iya. Eh, Gampang lagi tuh. Gua gak mau tahu. Pokoknya itu doang. Assalamualaikum. Komandan. Nah, panjang umur. Waalaikumsalam. Lu dari mana aja sih? Waalaikumsalam. Biasa Bu ya, makanya saya juga kontrol wilayah di daerah Kebayoran kan tahu sendiri. Nah, gimana? Kalau saya kagak turun tangan bagaimana kira-kira? Nah, ini ngomong-ngomong juragan kayaknya risau banget. Gampang. Iya. Sini deh. Iya, kenapa? Gua mau ngomong sama lu. Kenapa? Gampang. Iya. Kalau lu pergi sama juragan lu, Ya. tolong jagain dia baik-baik ya. Pokoknya ibu jangan khawatir. Pokoknya satu helai rambutnya jangan putus ya. Jangan kata satu helai rambut sejarum patah, saya bakal ke Gua depan pesan doang. sama lu. Iya. Dia ngomong udah gak enak sama gue. Pokoknya lu jagain juragan lu. Pokoknya ibu tenang aja. Urusan juragan adalah urusan saya. Tanggung jawab juragan adalah tanggung jawab saya. Nah, Bila gua mak, percaya sama lu ya. Sekarang ibu bilang istirahat, biar saya ngomong sama juragan. Iya. Gimana juragan? Yang dekat Pak, yang dekat kali gimana? Sementara ini ketinggalan juragan. Iya. Hari-hari lu nggak usah lama-lama, lu jangan ke rumah gua. Ya. Kita tengokin yang di kali biar lebih baik. Oh, ini hari kita berangkat. Berangkat. Baik. Hari-hari kita tengokin yang belakang sebelah tukang ikan tuh. Masa? Juragan berangkat, saya ingin dari belakang. Ah, iya siap. Bang. Lu jaga di rumah. Iya. Doa gue selalu doain lu yang baik-baik, Bang. Hati-hati lu. Iya. Abang juga jangan ngapa-ngapain yang baik ya. Gampang, ingat pesen gue ya. Bang, hati-hati ya, Bang. Kenapa laki gue ngomong kayak gini, gue kerasain aja ya. Ya Allah. Semoga kagak ada apa-apa sama laki gue. Ibu. Ibu. Perasaan gue kagak enak sih, Put. Udah, lu duduk atas aja deh. Nggak enak deh perasaan gue. Masa tumben-tumbenan laki gue ngomong katanya kalau ada apa-apa, gue ngomong sama Encang Haji. Ah, itu kan cuma perasaan nyonya aja. Kita jalan aja, juragan nggak kenapa-napa. Ciput, dengerin gue ya Ciput. Lu tahu juragan lu kayak gimana kan? Ah, gini aja ya, gini. Ini kamu kita ke dalam aja yuk. Ini hari juragan saya ingin dari belakang, hati-hati juragan. Ayo.